Ni'n mynd i dechrau gyda ein byrym. Mae rhaid i ni rhoi'r byrym yn ein dŵr poeth am 3 munud. Mae hyn yn rhoi cyfle i ni gwybod os mae ein byrym yn fyw. Os mae'n fyw, mae'n codi i'r top. Os mae'n suddo, mae wedi marw a mae rhaid tafu ffwrdd. Rho hyn i un ochr. Mewn ein bowlen, ni'n mynd i ddefnyddio blawd 00 achos mae wedi malu'n fan sydd yn hyfryd am toes llyfn. Digon o halen. Heb halen bydd y toes ddim yn blasu o unrhyw beth. Dyma cyfle i chi ddefnyddio eich dychymyg. Gallwch chi rhoi unrhyw beth mewn. Chili flakes, garlleg, sych, paprika. Mae'r byrym wedi codi, felly mae'n fyw. Mae'n dechrau bant gyda llwy. Troi'r blawd i mewn i'r dŵr a'r byrym. Pan mae'n dechrau dod gyda'n gilydd, ni'n mynd mewn gyda'n dwylo. Mewn ni. Ni'n mynd i ychwanegu tipyn bach o flawd i'r toes ac i ein bwrdd ni ac i ein dwylo ni, achos mae'n sticky. Jyst ddigon i cael i'r allan a rhoi ar ein fainc. Mae'n handi cael bowlen o flawd ar bwyd chi, achos gall chi wastad ychwanegu'r flawd ond chi ddim yn gallu tynnu e o yna. Ni eisiau rhwygo fe i ffwrdd, dod fe nôl, troi e. Rhwygo, nôl, troi e. Rwy wastad yn neud hyn gyda fy nwylo. Gallwch chi wneud e mewn peiriant, ond mae rhywbeth neis, relaxing amdano paratoi unrhyw bara. Beth ni'n edrych amdano yw toes tipyn bach yn sleiniog, a mae e'n cymryd tipyn bach o amser. Pan mae'n dod i'r pwynt yma, cario ymlaen am 5 munud, 10 munud. Ni eisiau fe'n super llyfn. Beth ni'n neud yw gweithio y gluten. Mae'r toes yn dweud wrthych chi pryd mae'n barod, a dyna beth ni'n edrych amdano. Mae'n llyfn, mae'n lyflu, ac os ydych chi'n rhoi pres iddo fe, bydd e'n bwntio nôl. Nawr, mae hyn mynd yn y bowlen. Olew ar y gwaelod. Rhoi e mewn, rho fe flip. Tipyn bach ar ben. Fel fod e ddim yn sticio. Mynd i rhoi ffilm dros y top yn dyn. Clwtyn glân ar ben hynny. A mae hyn mynd i ymlacio a profi. Mynd i gadael e mewn rhywle gynnes yn y tŷ am 2 awr neu nes mae wedi dyblu mewn maint. Pan mae ni wedi symud mewn i ein tŷ gyntaf yn yr Eidal, roedd ni mor lwcus i cael ffwrn pitsa yn barod yna. A felly, roedd rhaid i ni ddefnyddio fe. So pob dydd Gwener, oedd fi a'r plant ac Aaron yn neud pizzas ein hun. A sylweddolus ni yn gloi bod pitsa Eidalig wedi wneud gyda cynhwysion syml iawn yw'r pitsa gorau. Ond fi dal yn hoffi pitsa sydd yn dod o'r tŷ kebab. Mae'r traddodiad wedi cario ymlaen ac nawr ni wedi symud i dal yn neud y pitsa gartref. A mae'n rhywbeth sydd yn atgoffa ni o'r amser hynna yn yr Eidal. Toes gen i ddim mwy i ddweud.
ddeudden ni wedi.